Verið velkomin í Hljómaðull, þar sem er fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánar upplýsingar á hljómaðull.is. Komið sæl og voru velkomin í Suðurnesja magasín. Í þættinum hittum við forseta bæjarstjórnar Reykjanesbæjar og spurjum hann út í stöðu sveitarfélagsins á veiru tímum. En við erum hérna á Fitjum og ætlum að fá okkur fisk og franskar og kannski gellur líka. Þetta er staður sem opnaði hérna fyrir örfá og márum síðan og hefur vakið athygli fyrir gæði og skemmtilegheit. En komið aðeins með okkur inn. Jóhann Issi Hallgrímsson og Hjördís Guðmundsdóttir, kona hans, reka tvo veitingastaði, annan á Fitjum í Reykjanesbæ og hinn er á ferðinni, getum við sagt. Issi, eins og hann er alltaf kallaður og staðurinn heitir eftir, er matreiðslumeistaraðmenn og hefur verið viðloðandi fisk frá unga aldri og kannski ekki skrítið þar sem hann hefur búið í Grindavík nær alla tíð. Þar er lífið fiskur og þannig er það núna hjá Issa og Hjördísi. Lífið er fiskur og franskar hjá þeim. En það er eitt þekktasti skyndibiti í heimi, en nýlega bættust við gellur á matseðilinn. Jæja, krakkar, hvernig búið að vera að reka skyndibitastað á hjólum og eitt hérna á Fitjum á veirutímum? Það búið að vera reynsla og bara mjög tricky, erfi. Þetta náttúrulega þriðja niðursveifla sem við förum í gegnum, sko. Váer, Maxveilarnar. Og svo núna bara alveg svakalegt, sko. En einhverju þetta vegna, sko, þá er lítil umgjörð. Það er opnarutími minni og sögnu sem hann er okkur trúir. Við erum alveg þakka fyrir það, sko, það er saman hvert að fyrir og það tekið vel á mótum. Hinn er bæjarfélagunum. Og svona, kannski byrja Hjördís í líka. Hvað segir þú, Hjördís? Mér hefur fundist þetta bara vera ótrúlegt vegna þess að ég átti vona því að það yrði miklu rólegra. Og það varð vissulega mjög rólegt til að byrja með. En svo hefur svona jafnt og þétt verið að aukast og maður finnur alveg fólk hérna á svæðinu þarf að passa upp á að það sé nóg að gera hjá okkur til þess að við getum haldið áfram. Já. Og það er að virka og ber bara að þakka fyrir það. En þegar þið hófuð þennan rekstur, voruð þið þá meira að horfa til ferðamannsins að koma og kaupa sér fisk og franskar eða bara bæði, landin líka? Aðalega ferðamann og náttúrulega landin. Að bara, ég verð bara að segja þessu, á mínu mati þá hérna eins og þegar við fórum hringveginn, það var sama hvernig við fórum, það var ekkert svona lokal, það voru bara þessi hamborgara, pulsur svona á bensinstöðum á uppsprengdu verði og það var mjög lítið lokal svona dæmi. Það er svona eiginlega fór ég á stað í þetta og bara, já. Þeir eru búin að vera líka eitthvað, þeir eru með þennan stað hér á Fitjum í Njarvík en eru einnig með annan vagn á sem að þið drægið eða svona lausan og eru búin að vera að flakka eitthvað með hann ekki? Jú, við erum að taka þátt núna með Reykjavík Street Food og við verið að keyra um í Reykjavík og fara aðeins út fyrir líka og það hefur komið alveg ótrúlega vel út og verið bara virkilega skemmtilegt. Og hafið líka verið hérna í bæjarfélagunum á Suðurnesjum? Já, við erum búin að gera það alveg nánast frá upphafi. Ég held að við byrjað bara fyrir jólin 2017, þá fórum við að fara í bæjarfélagin hérna næst okkur og það hefur tekið óbúslega vel á móti okkur þar og við erum bara haldið áfram. Það er svolítið þannig sko að ef þú kemst ekki til okkar, þá bara komum við til því. En þá aðeins að svona hugmyndinni og söguna á bakvið Issi Fish & Chips. Afirinn, hann kemur eitthvað hann inn eða eitthvað? Já, hann, sko, sagan segir að hann hafi verið fyrsti maður með Fish & Chips á Íslandi og ég veit ekki alveg en samkvæmt heimildum þá lítur þann út af fyrir að vera rétt og það var Akureyri en það fór nú ekki vel hjá kallanganum en því að tala það að hann hafi verið að fá sér í tanna með bresku ferðamönnum og gleymt að slökka í pottinu því brann staður og það er heimildi fyrir þessu svona og ég nota þetta bara óspart. En þú passa þig eða ekki? Ég passa mig, sko, ég fæ ekkert að fara inn, þá kemur hún. Þessum er ég enn. Já, það, ég væri ekkert án hennar, sko, það er bara þannig. En átt þú eitthvað í þessari hugmynd, að fiskur og franskar sér staður á suðunni sem var ekkert búin að vera held ég, fyrir en þið komu? Nei.
Jó, var ekki einn hérna einhvern tímann? Nei, eingöngu með? Fiskbúð, mér minni það, annars man ég ekki sko. En ekki svona koncept sko. Nei. Þú veist, bretinn alveg vitlaus í þetta líka þannig kemur. Og sumir segja sko, þú veist, it's worth the trip to go over. Bara að koma að fá hér. Það náttúrulega risastór hefð fyrir Fish & Chips í Bretlandi. Já. En ég kom aldrei nálægt þessu. Nei. Ég ætla aldrei að vera með í þessu. Þetta var bara hobby sem Æsa ætla að eiga að vera stunda með annarri vinnu. Og nú vorum við bæði alveg á bólakafi og brjálega að gera. Hendust út alla trissur, rosa fyrr. Líkalega gaman bara. Fá ekki að kaup. Það mest ánægða, sko. Það mest ánægða. Við eigum fyrir reikningum og getum skemmt okkur á öðrum og gefið fólki á gott að borða. Þá erum við sátt. Hver er líkillinn á bak við góðan fisk og franskar, svo í nótinu íslensku? Ætla að lifa Hjördís að svara fyrst. Gott hráefni. Og hafa ástríði fyrir því sem maður að gera. Já, ég alveg sammála því. Ég geng í sjóð í Grindavík hjá Þorbinni AF. Fæ alltaf það sama, ég veit að hverju geng, ég sjálfi verið að sjóafna. Og kröfurnar eru gríðarlegar og ég ekki að valda þeim ábrugðu með matinn frá þeim. Eru það, þú og jafnvel fara út á sjóið eða ekki og náði í þetta með þeim? Já, ég fór núna í haust og hérna. Það var æðislegt að 25 ára setna og 25 kíló framan á líka. Það var ótrúlega erfitt. Gaman en erfitt. En hvaða hluta, þetta allt þorskur eða er þetta blandað? Bara þorskur, eingöngu. Svo erum við komin með gellur núna. Sem er mjög áhugavert því að ég hafði ekki mikla trú á þessu. En þetta virðist vera að koma vel út og fólk eru að taka vel í þetta. En varðandi þorskinn? Er það eitthvað sérstætt stykki á flagginu sem það eru að nota eða hvaða svo ég svona forvitnist nú aðeins? Já, ég vil sko ekki stóra fisk, ég vil lítið, bara svipa þess að maður velja lamb. Þú veist, það má ekki vera rolla, það verður vera lamb. Og sjófrist. Svo eins og með gellurnar sko, það er ekki nú að búa með einni. Þannig að þú veist, ég varð að koma með þetta, það er búið að vera að pressa. Og með einmitt hjálp sko allra kunna, því að hérna fengi fólk bara að vilja koma að smakka og þau hafa líka hjálpað mér að svona, þróa þetta. Því ég ekki gælu maður sko, þó ég hafi útlitið í það. Því mér finnst alltaf ekkert spes sko. En fólk alveg slefar yfir sko, það mjög gott. Gælur voru allar borðaðar hitt í Galata? Fyrir utan það. En þær eru, hefur þeim verið vel tekið sem nýju rétt hjá ykkur? Já, mjög vel. Mjög vel. Já, ég verður svolítið skammaður sko þegar við verðum að fara núna í hins sveitafélaginn. Akkur ég ekki með gælu með mér, bara Hjördísi. Hvað, en þegar maður setur svona rétt saman, fisk og franskar, og langflestir eru náttúrulega koma og ná í þetta og fara og borða þetta heima. Hvað er svona, hvernig finnið þið út hvað er magn til dæmis og velja réttu frönsku kartöflurnar og svona? Ég var þannig mjög skeptískur á franska, það er bara heilt yfir áður en ég fór í þetta. Það fannst bara ekkert vera góða franskar á Íslandi. Svo ef þetta í Bretland, sko, þetta er allur gangur á svo mjög gott. Þannig að ég, í samstarfi við Selgeritræðing og Jónsson og Kóper, það sem ég vann þegar ég fór út í þetta, þá fluttu við inn spes brand frá Belgíu fyrir mig. Og þær eru bara alveg ótrúlega góðar. Og svo að mínu mati þá þarf sko, það var ekki að fylla alltaf frönskum að troða því að þú átt ekki að liggja afvelta sko. Eftir hérna máltíðin, heldur þá bara temlet. Ef þú ert ekki sáttur, þá bara talar við aftur og þá færðu eitthvað franskar eða eitthvað. Þetta er bara, þetta þarf að vera sko því langi aftur, án þess að fá í magan eða það væri búin að borða mikið. Og svo náttúrulega sósa, hún náttúrulega saumar þetta bara saman sem bítir sjálfur. Og hvaða leyndardómur er á bak við hana? Já. Ég bara get ekki sagt það. Nei. Hæfir þannig. En nú verða líklega ekki mjög margir ferðamenn, allavega ekki næstu vikurnar og jafnvel ekki næstu mánuðina. Þið verðið þá hvetja sögunum sín menn og landan til þess að mæta meira. Já, já. Og við náttúrulega vitum það alveg, þetta vinsælt og fólk veit orðið af okkur og við erum farin að ferðast meira. Þannig að vonandi bara verða fleiri sem vita af okkur og fleiri sem að verða að fá aðeins meiri fisk. Svo með fiskinn sem ég finnst alveg vera líkil atriði sko, það við búin að stekja hann, svo þrjú opna hann. Sérðu þið? Já. Þú veist, hann glansandi. Já. Veist þú? Hvað var það? Í gamla daga, þá var allur matur, ekki síst fiskur,
soðin miklu meira. Já, þá fara ekki kvítin út í og þú veist, það svona breyting á öllu, þetta frá hann sem kemur, sko. Mm-hmm. En ég ennþá það, sko, mér það æðislega þannig að soðin. Já. Þú veist, hann sá svona dóti, sko, það alveg geggja, sko. Svo gælurnar. Veist. Sérðu. Þetta lukkar vel. Gjörðu svo, þú að smaka. Já. Ég kem ekki nátt gælum. Ég ætla nú það, ítla nú það, putt hana bara. Já, bara putt hana nátt það. Er ekki? Jó. Og sósa. Sagði ég á undan. Já. Þú finnur þetta. Já, þú ert bara með þetta. Já. Og þetta ekki auglýsing, sko, þetta umfjöllun. Við erum svona, nú erum við í matar umfjöllun. Matar umfjöllun. Þannig að, þetta bara það sem varst að tala um, þetta krisp, maður finnur þetta er já. Góð vara, já. Góð matur, veist, feskur, fiskur. Það er rosalega erfitt að klúra góður hraðni, finnst mér. Það er bara, þú ætti að vera heimsmeistari, sko. Mm-hmm. En ég verið bara mjög líka happy með allt það, því ég ber svo mikið passion sko, fyrir matnum og svona, og bara fiskinum og öllu, þú veist, ég veit vinnun á bakvið þetta, sjómennskuna, þú veist, ég unnið allt í sambandi og ég fyrst þekki allt. Þannig að ég ber virðingu fyrir þessu ráðum, þetta nú hraðal atvinnum grein mm-hmm. og túrismin sé alltaf að vera stærri og stærri þannig. Þú veist, ég heldur að þetta nú borða miklu meira fisk að við gerum, Íslendingar. Er hann alltaf að tala um vinnuna og matinn og fiskinn? Já, það er eiginlega eina sem við tölum um. Við erum saman alla daga, allan daginn, við vinnum saman og svo tölum við saman um vinnuna. Sofum saman? Það svona, já, það minnst samt, hann meir í stofinni. Já. Er ekki sens að þið getið talað eitthvað annað? Þú finnum aðeins í golf? Ég kemst ekki golf í sumar, það bara þannig, það mikið að gera með hinn vagninn og vonandi verður það bara áfram sem lengst, það framkvæmdir hérna á svæðinu og ég ætla að reyna að klára það og það hefði ekki verið hægt að fara í þær framkvæmdir nema með, já, já, góra stofnanir svo Íslandsbanka, þú veist, hann búinn að vera með mér í öllum þessum framkvæmdum og bara með ákveðni og áræðni og heiðarleika og allt, þá helst þetta allt í hendur. Það hefst þetta endanum. Það gefst aldrei og móti blásið, bara breytir maður. Það er svolítið áskorun að vera reka fyrirtæki á Íslandi. Já, það er það. Ég held að flestir átti sig ekki að því hvað er rosalega mikil vinna á bakvið þetta. Í dag, til dæmis, þá fengum við eitt svona svo kallan frídag. Og þá byrjaði maður að því að fara og gera klárt fyrir vagninn og eftir það þá fengum við bara að vera frí og það er frídagur hjá okkur. Það eru allir dagar, þetta er bara lífstíll og það eru allir dagar einhver vinna. Jóhann, forseti bæjarstjórnar Reykjanesbæjar það er óta að segja að þetta séu fordæma lausi tímar eins og allir segja og það er vissulega staðan á Suðurnesjum þó að Suðurnesjumenn hafi upplifað já, hvað vest bankarhunni eða afleiðinga bankarhunns þá er þetta að segja að þetta sé alveg sprungun í stað Já, við höfum ekkit fordæmi mér dettur kannski helst í hug kreppan mikla í Bandaríkjónum en auðvitað er bara veruleikinn sá að ferðaþjónusta og kannski fyrst og fremst samgöngur eru bara það stór þáttur í okkar atvinnulífi
þannig að þetta kemur mjög illa við okkur. Og þó svo að sveitarfélög auðvitað annars staðar á landinu sé að sjá kannski hærri atvinnuleysistölur, þá er massinn hér. Og auðvitað höfum við gegnum tíðina verið að reyna að fjölga eggjónum í körfunni, gengið misjaflega vel, það bara verður að segjast. En blessunarlega hefur auðvitað ferðarþjónustu og samgöngur, það hefur gengið mjög vel á undanförnum árum. Og sveitarfélagið hefur auðvitað notið góðs af því, fólksfjölgun hefur verið mikil. En að samaskapi hefur vinnan verið í þessum geirum einhæf. Og við sjáum þetta bara stærsta vinnustað landsins, Stopp. Ég hef nú ágætis félag og við eigum það nú flestir suðurnesjamenn hafa góða tengingu við Leifsstöð. Myndirnar þaðan eru auðvitað sláandi þar sem það er ekki, það er engin inn í flugstöðinni og allar vel á Stopp. Svo er þetta bara spurningin hvernig vinnum við úr þessari stöðu, hversu fljótt verðum við að koma okkur aftur á lappirnar. Og það er það sem að sveitarfélagið hefur verið markvist að vinna að. Reykjanesbær brást, held ég, bara mjög vel við og kannski fyrr heldur en margir aðrir eða mörg önnur sveitarfélög vegna þess að auðvitað gera menn á suðinu sem sér grein fyrir því hversu stórt þetta egg er í okkar körfu. Auðvitað erum við að vonast eftir því að við förum að sjá flugvélarnar taka á loft von bráðar. En ég held að við þurfum bara að vera raunhæf í þeim væntingum. Við munum þurfa að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að auka tækifæri á svæðinu og nýta þennan tíma vel, þannig að þegar opnar, þá verðum við tilbúin. Er ekki líka mikilvægt að auðvitað er alveg ljóst að flugstöðin mun þurfa mikinn mannfjölda og kallar eftir mörgum störfum þegar hún voru komin í gang aftur og allar þær tengingar. En er ekki nauðsynlegt svona kannski fyrir sveitarfélag eins og Reykjanesbæ að horfa á þetta sem ákveðin lærdóm líka sem að kannski hefur oft verið erfitt að þetta er kannski of einhæft og að það þurfa að búa bara til, já, reyna möguleika á að fjölga tækifærunum, atvinnu tækifærunum í öðrum geirum. Jú, svo sannarlega og ég held að megin stefnan hjá bæjarstjórn til að mynda held ég að sé algjörlega þar. Við þurfum að stofna hér nýsköpunarsetur, við þurfum að setja fjármagn í það, við þurfum að sækja á þá sjóði og ríkisvaldið til þess að reyna að þróa fleiri og fjölbreyttari atvinnutækifæri á Suðurnesjum. Og við höfðum náttúrulega völlinn á sínu tíma. Við söknum hans nú stundum, svo fáum við ferðarþjónustuna. En að sama skapi þá hefur ekki kannski gróskan verið alveg nógu mikil í öðrum atvinnu tækifærum. Við sjáum samt sem áður sem betur fer, nýsköpunar fyrirtæki vera komast á lakirnar og svona fullorna staðins, meðal hans hér á Ásbrú sem er fagnaðarefni. En við þurfum meira, við þurfum fjölbreyttari atvinnu tækifæri á Suðurnesjum og kannski þetta tækifæri til þess að endurmeta það og fylgja því þá úr hlaði vegna þess að það er ekki nóg að búa til jarðveginn, það þarf oft á tíðum líka að styðja við og til lengri tíma. Þannig að ég held að það sé svona megin stefnan og ég heyri það bara í það mikil samheld í bæjarstjórninni. Mikið af þessu góða fólki hefur auðvitað upplifað niðursveiflur hér á svæðinu og nú höfum við tækifæri, við þurfum að nýta það. En það er alveg ljóst að flugstöðum mun þurfa sitt og alveg sama á þegar Keflavíkurflugvöllur var hér á sínu tíma og fórum með mannum úr 2006. Hann bara kallaði á fólk, hann þurfti fólki í hinar ýmsu stöður sem hafi meðal annars áhrif á menntunarstig af því að talið er að hér gat fólk gengið í góða vinnu, velborgandi vinnu á þess að vera með mikla menntun. Alveg rétt. Og þannig að Þetta er svolítið erfið staða sem Suðurnesin eru í raunni verandi með Keflavíkurflugvöll sem að þarf bara sína þjónustu, þarf sinn fjölda störfum miðið við eðlilegt árferði. Þannig að þetta er svolítið erfitt dæmi, getum við sagt, svona, já, hvað ég var að segja, fyrir svæðið. Leið og það er gott, en þá er það líka vont. Alveg rétt og ég held að þarna þurfum við bara að horfa meira til kannski atvinnusköpunar sem að kannski ekki er svona
grundvöllurinn þarf að vera sá að þetta séu störf sem að festa sig í sessi. Og þá ég að tala vísindi og tækni, ég að tala heilbrigðismál, ég að tala auknasókn í menntamálum, allt útteymtir þetta fólk sem að hefur menntun. Og svo eru þetta töluvert af störfum í flugstöðinni sem að útteymta það að fólk sé kannski að mennta sig innan þess geira sérstaklega. Og það getur verið erfitt þegar dregst saman þar, að það ekki endilega að það fólk hafi raunverulega þekkingu og reynslu til þess að hoppa yfir í önnur störf þó að þau eruðu búin til. Þannig þetta er svona þetta vandamál sem við erum að klíma við, að vandamál skal kalla. Ég sé þetta bara þegar við berum okkur saman við önnur svæða á landinu, þar sem að Akureyri kemur oft upp í hugann. Ástæðan er kannski sú að við höfum verið svona að slást við Akureyri í varandi fólksfjölda. En þar eru bara sem dæmi, kannski fleiri ekki í körfinni, sjávarútvegurinn hérna. Minnsta kosti í Reykjanesbæ hefur auðvitað ekki borið sitt bar lengi. Nú ríkisstofnanir fyrir utan Ísafía eru ekki til staðar hér á svæðinu. Þannig að við þurfum svona að horfa til þess að reyna að fjölga eggjónum í körfinni og það er ekki skammtíma átak sem gildir þar, heldur frekar að horfa til lengri tíma. Og það eru þetta frábært að hafa upplifað þennan tíma sem hefur verið hér, uppgangurinn hefur verið mjög mikill. En við viljum samt sem áður vera þannig í stakk búin að einstaka áföll eða niðursveiflur seti ekki hér allt á annan endan og áfallið er meira vegna þess að eggin eru færri hér. Og þetta er svolítið, já, getur við sjálf líka áfall fyrir ykkur í bæjarstjórninni eða því að við náðum góðum árangri við það að snúa fjármálum Reykjanesbæ sem að voru mjög erfið eftir bankahrunni og allt kom í bullandi sveiflu aftur og þá kemur annað áfall og líklega stærra. Já, ég held að það liggi alveg fyrir að áfallið fyrir Reykjanesbæ verður, fyrir fjárhag sveitarfélagsins verður mjög mikið. Sem betur fer þá hefur svona á undanförnum árum hefur gengið mjög vel í rekstri bæjarins, sérstaklega kannski undanförnum 2 ár. Það gerir það verkum að það er kannski smá borð fyrir báru hjá okkur núna, en það er ekkit séð, við sjáum ekkit á þessum tímapunkti hvernig það mun hafa áhrif á tekjuhlið sveitarfélagsins. Við vorum í byrjun þessa árs búin að hlaða verulega í framkvæmdir. Við erum auðvitað að byggja Stapaskóla sem er risastór framkvæmd. Við vorum búin að leggja drög að mjög mörgum málum í uppbyggingu innan sveitarfélagsins sem að við höfðum bara hreinlega ekki tækifæri til þess að fara í á undanförnum árum. Þannig að það þýðir það að Reykjanesbær eru auðvitað að fara í verkefni sem að útheimta starfsfólk og verktaka og við munum reyna að flýta framkvæmdum eins og við mögulega getum til þess að auka störf á þessum tímapunkti. En síðan munum við þurfa að endurskoða fjárhagsáætlun og sjá hvar við stöndum og við erum auðvitað í samtali við ríkið meðal annars og önnur sveitarfélög í kringum okkur og landinu hvernig hægt er að bregðast best við. Öll sveitarfélög, stærri sveitarfélög hafa farið þá leið að fresta fasteignagjöldum og reyna að koma á móts við svona þessa skammtíma þætti sem að sveitarfélagið hefur tækifæri til. Við getum ekki fellt fasteignagjöld niður, þyrfti reglugerðarbreytingu eða lagabreytingu til, en við höfum líka reynslu af hruninu og það var ýmislegt gott gert þar til þess að reyna að tryggja fólk í virkni. Við munum leggja fram núna plön á næstu vikum um hvað sveitarfélagið getur gert og já, ég hef nú svo sem látið hafa það eftir mér áður að sveitarfélagið mun gera allt sem í þess valdi stendur til þess að bregðast við þessum vanda, en ef hann lengist og við sjáum ekki fram á það að hann veri skammvinur, þá auðvitað bara liggur fyrir að við verum í stöðu sem við höfum aldrei verið í áður og verðum að endurmeta stöðuna út frá því. Já, þau eru mörg verkefnin sem samfélagið stendur frammi fyrir á þessum skrýtnu tímum. Við hjá Víkur fréttum höfum gefið út vikulegt fréttablað í tæp 40 ár, en síðustu 8 vikurnar höfum við gefið blaðið út í rafrænu formi. Á veraldar vefnum er nóg pláss og við höfum nýtt okkur tæknina og rætt við yfir 200 Suðurnesjamenn sem við höfum birt í blaðinu okkar
á netinu síðustu 8 vikur. Í blaði vikunar eru myndir af öllu þessu fólki með tenglum á viðtölun við þau. Viðmælendur okkar koma allstaðar af, búa á Suðurnesjum, úti á landi og úti í heimi. Við höfum heyrt í okkar fólki í öllum heimsálfum. Já, þetta hefur verið mjög skemmtilegt. Og við erum hvergi hætt. Við höfum því verið að skrifa sögu Suðurnesjumanna á tímum COVID-19. En aðeins að blaði vikunar. Í þessari viku förum við til dæmis til Ástralíu og heyrum hvað hinn keflvíska Eydís Konráðsdóttir, fyrirverandi afreiskona í sundi, hefur að segja. Hún hefur búið í Sydney frá árinu 2004. Hún starfar sem heimilislæknir, er gift og þriggja barna móðir. Við förum einnig til Svíþjóðar og ræðum við grindvíkingin Eyþór Atla. Hann býr þar með fjölskyldu sinni og starfar sem kennari. Tveir ungi Suðurnesjamenn sem hafa rekið leitarvél í samvinnu við bílaleigur hafa brugðist við algjöru stoppi í rekstrinum með því að fara nýjar leiðir. Þeir eru komnir úr bókunarþjónustu í bili í barnabókaútgáfu. Við heimsækjum bleikju eldi Samherja í Grindavík en þar er helmingur af allri eldisbleikju í heiminum alinn þar til henni er slátrað í Sandgerði. Í blaðinu förum við í Lambafellsgjá sem er algjörlega mögnu. Sjón er sögu ríkari. Björgvin Ívar Baldursson, barnabarn Rúnars Júliussonar, segir okkur frá sínum 5 uppáhaldsplötum og Guðbjörg Bjarnadóttir úr Grindavík var fyrir svörum þegar við settum okkur í samband við Kanaríeyjar. Karen Guðnadóttir steig út fyrir þægindarammann þegar hún flutti á samt unnusta sínum til Danmerkur. Í blaðinu er einni fjölmargar fréttir og íþrótta umfjöllun. Suðurnesjaliðin í körfuboltanum hafa verið duglega að skrifa undir leikmannasamninga að undanförnu og í blaðinu er hægt að sjá leikja dagskrá Íslandsmótsins í knattspyrnu í öllum deildum en hún hefst innan skams. Við segjum þetta gott í bili. Samhliða rafrænu blaði flytjum við nýjustu fréttir alla daga á vikurfréttavefnum www.vaffaf.is og golffréttir á kylfingur.is. Nú er golftíðin að komast í fullan gang. Sjáumst að vikuliðinni. Verið sæl.